I resientemente Directie Scheepvaart a hasi un sondeo di posibilidat ekonómiko pa loke ta trata e sektor marítimo di nos isla. E direktor ta konta mas di e resultado di e rapòrt i di e atardi di presentashon di esaki na diferente instansia konserní. A hasi un sondeo pa por traha un rapòrt pa posibilidat nobo den e área marítimo, di kual e resultado tabata uno hopi satisfaktorio. Nos a interview komo 100 hende, 100 instansianan, bankonan, ofisina di notario, statenledennan, sorry, parlamento, ministernan, ships agentsnan, ship handlernan, tur hende. No solamente kompania ku ta den e sektor marítimo, pero gewoon kompania na Aruba i puntra nan kiko mas nos por hasi ku e pida awa ku nos tin rondoná di rònt Aruba, kiko mas nos por hasi pa generá aktividat ekonómiko. Si bo wak bon, Aruba ta konsistí di 99% awa i 1% tera i 1% di atenshon ta wòrdu duná na 99% ku ta awa i 99% di atenshon ta wòrdu duná na 1% ku ta tera. I eigenlijk Directie Scheepvaart kier a kambia e ròl ei pa duna mas atenshon ku e pida awa, kiko mas nos por hasi ku esei. E atardi aki tabata uno yená ku informashon den e presentashon di e rapòrt pa posibilidatnan ekonómiko nobo riba nos isla. E presentashon ta eigenlijk pa e promé parti òf e promé presentashon ta pa e ègt e hendenan ku a partisipá ku nos a manda invitashonnan aña pasá, febrüari, i nan a disidí si nan ta bin sinta na Directie Scheepvaart i kontestá un serie di preguntanan òf ku nos a pidi nan si nos por bai serka nan i nos a bai serka nan i tambe hasi nan mesun preguntanan. Dus ègt e hendenan ku a kontribuí na e produkshon di e rapòrt aki. FDA tambe ta un partner klave pa Directie Scheepvaart den un proyekto nobo ku ta andando for di basta tempu kaba. Desde 2005 nos a kuminsá pa kuminsá ku e proyekto di twinning. Ja, esaki ta algu nobo pa full pa nos i pa nan tambe, pero el den Directie Scheepvaart el a bai hopi bon, paso awor ya nos ta di derde twinning. Ke men nos a pasa e promé twinning, di dos twinning, awor di tres twinning. I ku resultado positivo, ku nos a haya hopi bon kon se backup of backup di Hulanda. I nan tambe ta hopi nan ta hopi kontentu ku Aruba of Directie Scheepvaart. Vooral na último dos, e tweede ku derde, ku nan tambe ta volg tur nan adviezen i hopi leinan nobo tambe ta den kon bisa proseso pa wòrdu ehekutá. Ke men algun varios leinan hopi hopi kon bisa hopi bon pa Aruba. Pa Notisia Awenochi, ami ta Simon. Den siguiente edishon di Notisia Awenochi, nos lo amplia mas riba eksaktitut di e proyekto di twinning.